ayio omwanchi omorigereria nigo tokoirana goika ase ekaunti ya Kisii ase ngokomanya buna nigo abonchoreria ba boda boda korwa ase ensemo ya Geteri egotoka ime ewodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South babeire bagoichanera egekorwa kiogotagorerwa ekebanda ase bakoigama. Okwana nigo baboria abarai gwesokia bene naboigo gwesoanani gati na kogayana amang'ana arengete endemero, ase korende baganwa bagania goakanwa naboigo kogorerwa amabati, ase okoenekia buna nkoagacha bare ekebanda ekeyia. Moriki oito nabakagoikerana ase ensemo eyio, naboigo gotwariganeria aya kobwatia. Magega y'ogotwerwa na goakwa nomogaso ase egeka, nigo abonchoreria ba bodaboda banyorete Omosamaria oyio baroseretie ase bakoigama, erio koenekia obonchoreria ngokorekana bore boikeranu. Nigo abonchoreria abwo babeire ase ayio ase egeka ki'emiaka ene. Chingaki rituko ria igoro abanto batamanyirie basaganete ase ayio, naboigo gosaria ekebanda ekio. Abana bane babeire omogaso igoro, bagotwererwa, ntoche tokanyora Omosamaria, agatobekera agashedi iga tona koigamera, meanwhile rende tokona korigeria. Lakini nabo twachete tokanyora ng'a etagoire, totairi notice ende yonsi. Nigo bagikeirie egekora ekio chingaki baenekia buna nigo abange basoire ase bodaboda erio koegendereria. Nonya nabo nigo baerera okogechigwa kwabo Ase bagania gosabwa okwabera. Aswa, etokoboria iga, Chinsiaga chire simekire korwa maate, tari enyomba chikabekire gose ne chiduka tokare gotuba. Chinsiaga echi nachi chikorokana gocha pare edisplay. Okay, etokoboria iga, eserekari gaki, tari kende gaki, tari gose twachia koiba, motebie togende nyomba tobaibere chingoko? Mware gototebia ng'a rusia amabati aya yaino, morore ase morachie kobeka ang'ao. Yare koba afadhali kobua gotagora na gosaria amabati aya. Ntoigwete bobe sana onye nokobua, etware konyora abanto abwo tobarwanie, lakini bono okoba moikire gokora mwakorire, morigie motorigie iga iga, motosabe okwabera. Nigo bamochirie abo batagorete ekebanda ekio, ase ogotabamanyia bang'anye, ase baganirie amang'ana arengete endemero kogayanwa. Boigo nigo baganirie kogorerwa amabati amayia, erio koagacha egetaseni ekiya. Neba ne landlord nkoenana nere notice, ng'a ase aiga obwenerete korwa, oenane nomonto abanto abande korwa. Na iga iga toika omonto bache batorokie ng'a kai oborimo bwa epaara boikerete, obwaye kai boikerete, erinde tokobeka ande ekebande eke kende naende nke epaara naende buna kiabeire iga. Lakini rende twanyora Omosamaria omuya naende ochire gotobwatisia. Ase igo nkosaba, onye twagoserete ase omogwaka oria, ase aba babora ekero bachete gotagora, intwe ntobwati gocheka konde, tochete buna gete estage, tokonye abanto baito ekero barwarire, twanyora ntore ang'e, twaminyoka twabaira nonya town. Igo bono ase abanto baito gete estage twatenenire, torosie estage yaito, ase onye batogorere amabati aito, erinde toende tochie korosia estage aroro ng'ao. Abanyakenyoro naboigo abanabodaboda nigo baborie gocha amo naboigo gotwara okoigwana ase baerera ogosirwa korwa ase Omosamaria Pethuel Mose. Igo amabati aya abete gagosarigwa, omonyene nabo nabo kemong'usete sana, ribati bono nigo ripandete ebei, lakini rende togosaba, abanyakenyoro ba Geteri na bodaboda bonsi, tiga to toikane amo ase egento buna ekenga buna eke ase omonto aerure gokonya bodaboda, yaikire naende kegobekwa inse iga, igo mbobe sana. Mister Bethuel Mose, neruete gokonya bodaboda naende nagendererete. Inche natebia abananchi ba Geteri gose abananchi bonsi chibodaboda chiaito chionsi pi chiarosigwe, batenene imara na ebibanda biabo, nonye bago bigotagorwa lakini intwe gokomoyo. Naende nagendererete, naende agasende kosaba abanto baito na tiagenderere kobakonya mpaka engaki keraike. Keria arasabe korwa ase abananchi bamotebie ache kobakorera, naki ekiara agocha gotenena. Ase ensemo ende, nigo bamochia abanyanyimbo ase ogotagayana ring'ana erio, ase korende bamochia boigo baria bagenderete gosaria ebinto biabo. Ekero naroche igoro abasikari barenge igaa bakamanya korwa gose tokobatebia ng'a tiga batoe amatuko nonya na atato, egende egento eke kerusigwe buya in a polite manner, egento keche korosigwa onye kiabate issues aa, nabo bare gotoa time egere torusie egento eke. Igo baria bonsi buna oyominto omoengineer akwanire, intwe tore buna chi eyewitness chia omogambi Bethuel Mose, naende okonyire abanto abange tari bake ekiagera this is the shade ya kane natebirie, twareta eyaretire issue. Twarosirie chinyeni korwa Nyamataro gocha Matoke gocha torosetie ebinto ebinge, lakini eke nakio kiatoeire emechando emenene korora ng'a ekero ebinto bia abande bigosareka iga. Echi ne chibesa omonyene abwate abande kwana abana baye bakorere kende, gose amorigie yagochakera nonya na ebiasara. Lakini nonye nchera gokonya abanto baito mbaete omogaso, inki gekogera abanto bagorwa nowhere, bache gosaria egento ba mo omorwani arosirie. Frida Kerubo, Ndizi TV.